Tus tom no yog tus muaj nqi taub hau na. Ntau neeg na tus tom no. Yog kawg, yog kawg, koj hais yog na. Hais yog na. Ok. Kuv xav mas yuav tau tsib tawm kom sib nkag siab. Saib ib tug tuaj ntxiv thiab, tus no ntxiv thiab. Tus na, ho pheej koj ces koj tus na, koj yog neeg yam thiab quav tawm lawv quav yam qab xwb koj tus na. Hlub nej cov me nyuam hlub tus na. Yog nej hlub nej tsis ua li no na txiv ntxawm na. Ces peb ho tau ua li no, huam yuav tuaj lawm ces thaum no ces tsis yog li qub lawm ces tsum, koj ces koj ces tsum. Koj txhob yog kuv tus tij laug tus tub ces xyov zoo cas lawm, tsis yog li qub lawm tab sis zoo phem los yog kuv tus tub thiab no ces kuv zam txim ntau ntau, koj tsum. Koj hais yeej yog lawm tab sis peb ua neeg nyob no yeej tsis muaj ib tug yuav txwv ib tug na, ncaj ncaj ntawd nej cov ua tij na. Teb chaws no koj tsuas yog neeg qev toj yog yaj tais tau ntxhais ces yog neeg uas xub khaus xwb, koj txhob los dwb ntxiv lawm na, yuav li no na, txhob mus ntxiv lawm na. Tsum na, yog nej tsis tsum, yog koj tsis tsum ces npam no ces kuv qhia rau koj hais tias tam sim no ces noj mas nej niaj hnub ua noj ua haus li no no tab sis mas tsis txhais tsim dab tsi ntxiv li na, nej puas laib nyob na. Koj tsis yog tus kheej, kuv hais li ntawd na, ces kuv tham li no rau nej xwb na. Txoj kev ntseeg thiab txoj kev toj dab no no mas nws tsis txawv kav deb vim cas yom, kuv xav, txoj kev ntseeg thiab txoj kev toj dab no no mas nws tsis txawv kav deb. Tam sim no ib yam li hnub nim no peb txoj kev ntseeg no los tej nom tej tswv lawv twb tso cai tuaj rau peb tias leej twg muaj tsab xov xwm ntseeg los ntseeg tau, tab sis mas koj ntseeg no mas koj yuav tsum txhob mus khos xas nas, txhob mus coj ib tug lwm tus los ntseeg, yuav tsum ntseeg xab phob yus tus kheej xwb. Tej nom tej tswv lawv tso cai tuaj mus li no peb tsis tau ntseeg. Es peb ntseeg no los ua li ntawd peb ntseeg xab phob ntawm peb tus kheej xwb, peb tsuas ntseeg txoj kev ntseeg xwb, peb twb tsis txiav kwv txiav tij, tsis txiav kev sib pab sib caw. Peb tseem nyob hauv qub, es koj tij koj tias ua los tab koj no yog tab txoj kev twg kuv tsis nkag siab tias tab, yog tab qhov twg tiag tiag no yog koj hais tias tsis tau li no ne. Tsis yog nej tuag tag ib tog nyob qhov nqa, ib tog nyob saum no, peb qheb kev dua nej mus lub dab peb tsis hais na. Tiam sis nej quav yam mab yam neeg quav yam mab mus pom lawv ua ces cia li mus ua xwb, khaws los ua. Nqe ib, nqe ob, hnub peb caiv nej pom tuag li no, phiv dab mus ua peb mob, tseem tsis tab yog hais li cas thiab? Mas tseem yog li cas thiab? Hais los, hais los, kuv twb hais rau txiv kuv tus pob ntseg hais peb zaug no, ces kom ua ze kuv tsev no ua no muaj koj lub tsev muaj kev ntseeg no mas nws tsis yog ua, yuav phiv dab ua yuav ua li cas yom? Es leej twg tias phiv? Peb tuaj neb kaum tsawv hais tias yog tim yog peb tsis caiv dab mus sawv daws thiaj li ua no no lauj. Qhov muag tsis pom peb ntseeg tsis laib. Yog li no mas koj qhov muag tsis tau tau tawm na, koj khiav na. Koj qhov muag tsis pom peb ntseeg tsis laib los tias rau qhov tias koj tsis paub dab mus lawm ces koj khiav, koj khiav, khiav na, khiav dua. Peb ntawd los mas peb muaj dab mus na. Sib tham nkag siab, tham nkag siab los raws li cas los xwb. Hnub no ces nej muaj zog ces yeej kav tsij mus xwb. Tsis sau nqa ces kuv hlawv tsev xwb, ua twg lub tsev los ua li no kuv hlawv ntawd. Hais tag lawm hais tias hnub no peb du tag kis tu nqa khiav na, yog tsis paub dab mus lawm ces kav tsij khiav na. Peb nyob tu lub kab plab no, nyob nrog nrog, coj dab nrog, kev cai, coj dab mus. Hnub peb caiv no ces nej pam tuag mas nplig nphoog nplig nphoog, taw kev mas tsis paub hais li. Kuv phiv dab mus los mas tsis paub. Cas tsuas ua luaj li no ne? Nom tswv nrog hais tias kom peb caiv dab mus no na. Nej ntaub ntawv yog twg? Koj los tho, ib tug hais ua xyoo 18 lawv tho, 2018 lawv tho, niaj hnub no nej ntaub ntawv yog twg, yog twg? Yog ib sij neeg koj teb hais tuaj, hais tuaj. Kuv tsis hais tab sis txog thaum kawg ces kawg ces lub tsev los kawg 12 hlis rau av xwb. Kuv hais li no xwb. Koj txhob chim, koj yuav hlawv tsev, koj chim. Kuv yeej yug los ntawm txoj kev uas coj dab na. Koj tawm hauv koj niam koj tsev los tsis tau Vajtswv tus pleb koj nim tos pom ces los los nag koj txiv mus kawg tau koj tod na. Koj txiv tswm muaj thiab na. Txiv tswm muaj thiab na, es tsis yog Vajtswv tswm na. Cai muaj dev os. Kuv cem xwb ho. Kuv yeej tsis tsim txiaj ces kuv cem xwb ho. Koj tij koj cem los kuv tsis cem, koj tij koj cem los kuv tsis cem, kuv twb tsis tuam huam kuv niam kuv txiv los kuv twb tsis huam tuam nej cov tij. Kuv nej cov txij cov ntsig kuv twb ua dab tiag ces kuv tsis pab nyob thiab cas ib tiam neej li. Koj cem los koj tij, koj cem los koj cem, koj kuv nrog koj cem, koj cem kom tsim txiaj xwb, tus twg los yeej cem kom tsim txiaj xwb, kuv tsis xav cas. Ces ua li ntawd, qhov peb mus ntseeg no mas yog kev ib yam li tias tej nom tej tswv lawv twb tso kev tuaj li no ces peb thiaj tau mus ntseeg xwb. Ces nej cov tuaj los yuav kom laib ntaub ntawv rau zeem los thiaj li lav tiag. Tsis laib ntaub ntawv rau zeem los ces tsis muaj hnub tau nrog kuv nyob ib sim neej. Lub zos no kuv yeej tsis tais tos. Es kuv hais li no na, hnub no mus na, teev lub tsev no na, nyob ze Paj Tsav lub no na, Paj Tsav mob niaj hnub no kuv ua deeb hais tias yog tim dab mus tshem yuav tshem tshem na, yog tsis tshem hnub no lawm tod kuv hlawv kiag pov tseg koj hais tuaj kuv na. Hais tsis tiag, hais nej cov no nej yuav ua nej saib lub zos yog qhov twg. Kuv hais no, peb mam ua ib lub tsev kom deb ntug zos. Yog tias peb tsis ua xeeb lawm, qhov mob thiab tsis mob no peb tsis tau tias yog tim thiab. Peb mus ua deb los nej tseem mob los peb tsis los. Kuv hais rau nej, kuv hais no na, kuv twb hais tias nej ua nej zos no na, nej ua zoo li nej. Koom nej lub rooj yug nej lawm puag nram xum nram nej lub xum xwb. Rau qhov lub zej lub zos tsis a nu mas tias yog ntawd, nej mas nej peb hais tias tib tug lawv tab mas tab sis mas nom tswv Nplog no lawv hais mas hais li tab sis lawv hais tias yog tias no tag zej tag zos a nab kas kub khoo lawv toob loo him nti nrog nej ua nej mam ua no ne. Lawv tsis him nti nej txhob ua no ne. Tsis muaj nug ne, nug ne, nom niaj hnub tuaj no nej nug seb lawv hais tias yog tab tsis him nti los nej ua nej no seb lawv puas hais li ntawd los lawv tias yog tias nej muaj zos nyob qhov twg nej hais nej kav tsij mus xwb. Kuv paub hais tias txais zoo li no khu lawv thov koj, kuv txiv nkawd los peb lub kais lawv paub tias zoo li no laij tawm xwb na. Tsis paub, tsis paub no, yog nrhiav tau tshwj nyob no ces tsis koj tau tuam luag xwb, tub qaug luag na kuv koj na. Ua neeg tsis txhob mus tso ntswg no na. Thaum nyob duab dig no ces tshua siav tug tawm duab qhuav lawm ces tshua nyob na. Hnub no mus nej vaj tsev nyob mus, kuv lub zos no hais tshab tiag tias tsis txais tos Hmoob lab dab na. Hais li ntawd, ua neeg na, kuv hais rau qhov no sawv daws, koj los tsis yog av luaj tawg, koj los tsis ib txwm muaj. Theej no cov ntawd thaiv no coob ib txwm muaj xwb na. Es yog ua li cas, av luaj tawg koj tsis khawv koj los, ho mus nrog thaiv ib sim na. Hnub twg tau tawv nej yuav poj niam thiab los. Kuv hais li ntawd xwb na, teev lub tsev no, nyob ua mus, txhob los ua ntawm no, yuav ua ua kiag pem peb lub tsev, ua nrov tog pem peb tsis hais. Ua tseeb nkaus li uas thaum peb yog lawv cov ntawm no ces kab tias ces rov qab ua ib tug thiab ces qhov tas. Txij hnub no tod ces nqe taub hau kuv nqe taub hau mauj tag nrho rau nej na, hais li los nej yuav rho qeej nkaus dua lawm puag nram nej lub zos me. Tus tom no yog tus mauj nqe taub hau na. Ntau neeg na tus tom no. Hais tus nkawm thaiv no muaj ib zaug tsis thav ntom na. Tus no mas tsis muaj, no mas niag txij hnub no tod yog tias muaj kawg muaj ib siab ob qig no yog tias txawv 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 txawv. Yog kawg yog kawg, koj hais yog na. Muaj cai muaj cai nyob tsis yog mas tham. Hais yog ntag. Txij hnub no lawm tod nej muaj lub zos nyob twg khav tsis mus ua, yog lawv tseem tuaj cuam tshuam ntxoov vaj lawv cov no, peb cov no tseem tuaj cuam tshuam nej thiab, peb yog cov txhaum. Ho yog nej ua hauv peb lub zos no ces txhaum peb li os. Ua nkawm siab, lub zos no yog tsis yog ua nom tswv cav tab neb nyob na, nom tswv cav tab kuv nyob na. Nug mas ua cas nej tsis muaj cuab kav mus nug li na? Peb muaj zej muaj zos ces peb nyob zej zos. Nej zej zos yog qhov twg? Yog kuv lub lauj. Tsis paub tias koj lub yog hlob tsis lub. Neeg puab saum phua, qeeb rau toj yus yaj qeeb tais tau ntshai, yuav mus hais tias yog yus lub txaj muag pob. Kuv mas thiab kuv yuav hais cov lus no mas thiab kuv noj tshuaj tas kuv mam hais os. Kuv xav mas sawv daws tsis sib cav liab vog no yuav tau sib tham kom sib nkag siab. Nej yog tsis lawb dab kuv lam mus hais nej no na. Ib tug tuaj ntxiv thiab na, tuaj nram no ntxiv thiab. Tsum na, ho pheej na koj ces koj tsum na, koj yog neeg yaim thiaj quav raws lawv qab xwb koj tsum na. Hlub nej cov me nyuam tsum na. Yog nej hlub nej tsis ua li no na txiv ntxawm na. Kam ces peb ho tau huam yuaj tuaj lawm ces thaum no ces tsis yog li qub lawm ces tsum, koj ces koj ces tsum. Koj txhob yog kuv tus tij laug tus tub ces xyov zoo cas lawm, tsis yog li qub lawm tab sis zoo phem los yog kuv tus tub thiab no ces kuv zam txim ntau ntau, koj tsum os. Koj hais yeej yog lawm tab sis peb ua neeg nyob no yeej tsis muaj ib tug yuav txwv ib tug na, thiab ncaj ntawd nej cov ua tij na. Lub chaw no koj tsuas yog neeg qev toj yug yaj tais tau ntxhawv tseem yog neeg uas xub khaus xwb. Koj txhob los dwb ntxiv lawm na, yuav li no na, txhob ua ntxiv lawm na. Nej tsum na, yog nej tsis tsum, yog koj tsis tsum ces npam no ces kuv qhia rau koj hais tias tam sim no ces noj mas nej niaj hnub ua noj ua haus li no no tab sis mas tsis txhob tsim dab tsi ntxiv li na, nej puas laib nyob na. Koj kiag tus kheej kuv hais li ntawd na, ces kuv tham li no rau nej xwb. Ib tog sawv daws tias koj puas lawb dab tau los mas no los yog hais cas? Koj niag neeg ib yam quav yam mab xwb sav. Hais zoo zoo tho. Peb ua neeg nyob no mas txoj kev ntseeg thiab txoj kev coj dab no no mas nws yeej tsis txawv tav deb mus tsam no yog, kuv xav, txoj kev ntseeg thiab txoj kev coj dab no no mas nws yeej tsis txawv tav deb. Tam sim no ib yam niaj hnub nim no peb txoj kev ntseeg no los tej nom tej tswv lawv twb tso cai tuaj rau peb tias leej twg muaj tsab peej xwm ntseeg los ntseeg tau, tab sis mas koj ntseeg no mas koj yuav tsum txhob mus khos xas nas, txhob mus coj ib tug lub leej twg los ntseeg. Yuav tsum ntseeg xab phob yus tus kheej xwb. Tej nom tej tswv lawv tso cai tuaj mus li no peb thiaj tau ntseeg. Es peb ntseeg no los ua li ntawd peb ntseeg xwb, paub ntawm peb tus kheej xwb, peb tsuas ntseeg txoj kev ntseeg xwb, peb twb tsis txiav kwv txiav tij, tsis txiav kev sib pab sib cawm. Peb tseem nyob qhov qub. Koj tij koj tias ua los taab koj no yog taab lawm txoj kev twg kuv tsis nkag siab tias yog taab, yog taab qhov twg tiag tiag no yog koj mloog na. Hais tias tsis tau nyiam no ne. Mloog zoo na. Tsis yog nej tuag tag ib tog nyob qhov ntxa, ib tog nyob saum no, peb qheb kev dua nej mus lawb dab, peb tsis hais na. Tiam sis nej quav yam mab, yam neeg quav yam mab mus pom lawv ua ces cia li mus ua xwb, khaws los ua. Nqe ib, nqe ob, hnub peb caiv nej pom tuag li no, phiv dab moos ua peb mob, tseem tsis tab yog hais li cas thiab? Tseem yog li cas thiab? Hais los saib. Hais los. Kuv twb hais rau txiv khu lub pob ntseg hais ob peb zaug no na. Ces kom nej txhob tuaj ua ze kuv tsev no, ua no twb muaj koj lub tsev, muaj kev ntseeg no mas nws tsis yog ua tsev na, tsis ua pem li, yog ua no xwb. Yog kuv hais nej puag thaum ntawd kuv tsis hais nej na, kuv nyuam qhuav hais nej zaum no, nej ua rau nej tiam sis phiv dab moos na. Es leej twg tias phiv? Peb cuaj neeg kaum tsawv hais tias yog tim yog peb tsis caiv dab moos sawv daws thiaj li ua no no lauj. Qhov muag tsis pom, peb ntseeg tsis laib. Yog li ntawd mas koj qhov muag tsis tau tau tawm na, koj khiav na. Peb qhov muag tsis pom, peb ntseeg tsis laib rau tias, rau qhov tias koj tsis paub dab moos lawm ces koj khiav, koj khiav, khiav na, khiav zoo dua na. Peb no los mas peb muaj dab moos na. Sib tham kom nkag siab los, tham nkag siab los txawm li cas los xij. Hnub no ces nej muaj zos twg ces nej kav tsij mus xwb. Tsis sau nra ces kuv hlawv tsev xwb, ua twg lub tsev los ua ze no kuv hlawv ntag lauj. Kuv hais li no xwb na. Hais tag lawm hais tias hnub no txoj kev taj ntuj tag ti tu nta khiav na. Yog tsis paub dab moos lawm ces kav tsij khiav na. Kuv hais li ntawd xwb. Peb nyob ntuj lub kab plab no, nyob nrog Nplog, coj dab Nplog, kev cai, coj dab moos. Hnub peb caiv no ces nej pam tuag mas npig nphoog npig nphoog, taw kev mas tsis paub hais li. Kuv phiv dab moos los mas, paub, cas tsuam luaj li no ne. Nom tswv Nplog hais li cas mas? Nom tswv Nplog hais tias kom peb caiv dab moos no lauj. Peb cov kev ntseeg nom tswv Nplog puas kom txwv? Nej ntaub ntawv yog twg? Koj los saib, ib twb hais npua xyoo 18 los txog 2018 los txog niaj hnub no nej ntaub ntawv nyob qhov twg, nrog yog twg? Koj los saib. Yog ib sij neeg nplej koj teb tsis laib. Hais tuaj, hais tuaj. Koj txhob chim. Kuv tsis hais tab sis txog thaum kawg ces kawg kawg ces lub tsev no kawg 12 hlis rau av xwb. Kuv hais li no xwb. Koj txhob chim, koj yuav hlawv tsev laib. Hais los. Tsam koj chim. Hais los. Kuv yeej yug los ntawm txoj kev uas coj dab na. Koj tawm hauv koj niam ob ceg los xwb sab Vajtswv tu pleb tag koj nim tos pom ces los los nag koj txiv mus kawg tus qub quaj tod na. Koj txiv tswm muaj xwb na. Txiv tswm muaj xwb na, es nws yog Vajtswv tswm na. Ntsej muag dev os. Kuv cem xwb ho. Ua neeg tsis tsim txiaj ces kuv cem xwb ho. Koj tij koj cem los kuv yeej tsis hais cas. Koj cem koj tij ces koj cem los kuv tsis koj cem tab sis mas koj tias kuv twb tsis tuam huam kuv niam kuv txiv los kuv twb tsis tuam huam nej cov tij. Kuv nej cov txij cov ntsig kuv twb ua laj dab kiag ces kuv twb nqa lawm. Kuv tsis vaib nyob siab cais ib tiam neej li na. Koj yuav cem los koj tij ces koj cem los koj cem koj, kuv yeej nco koj cem. Ua li ntawd koj cem kom tsim txiaj xwb, tus twg los yeej cem kom tsim txiaj xwb, kuv yeej tsis xav li cas. Ua li ntawd qhov peb mus ntseeg no mas yog kev ib yam li hais tias tej nom tej tswv lawv twb tso kev tuaj li no ces peb thiaj tau mus ntseeg xwb. Tso kev tuaj los yuav kom laib ntaub ntawv nraug zees los thiaj li lav iab. Tsis laib ntaub ntawv nraug zees los ces tsis muaj hnub tau nrog kuv nyob ib sim neej. Lub zos no kuv yeej tsis txais tos. Ces kuv hais li no na, hnub no mus na, teev lub tsev no na, nyob ze Paj Tsav lub no na, Paj Tsav mob niaj hnub no, kuv ua neeb hais tias yog tim dab moos. Tshem yuav tshem tshem na, yog tsis tshem hnub no lawm tod, kuv hlawv kiag pov tseg txhob hais txog kuv na. Hais tiag tiag, hais nej cov no, nej yuav ua nej siab lub zos nyob qhov twg. Kuv hais ib lo no tseg, peb mam ua ib lub tsev kom deb ntug zos. Yog tias peb tsis ua xees lawm, qhov mob thiab tsis mob no mas peb tsis tau tias yog tim peb. Thaum peb mus ua deb los nej tseem mob los peb tsis los. Kuv hais rau nej, kuv hais no na, kuv twb hais tias nej twb tias nej ua nej zos no na, nej ua nej zos, nej lub zos nej ob twg nej kav tsij mus ua qhov ntawd xwb os, txhob ua hauv kuv lub zos uas muaj dab moos no na. Kuv hais li ntawd na, lub zos no yog kuv lub na, kuv hais no na, hais meej meej no. Nej no los qhev txawj yug yaj qhev tais rau ntxhais xwb na. Thaum no kuv paub tias cov zoo li nej mas kuv tsis txais los tua hauv lub zos no na. Neeg zoo li nej na. Koom nej lub rooj ntug los nej lam puag nram xum nram dej lub xum xwb, rau qhov lub zej lub zos tsis a nu mas ces yog ntawd. Nej mas nej peb hais tias tib tug lav thab npas tab sis mas nom tswv Nplog no lawv hais mas hais li tab sis lawv hais tias yog tias tag zej tag zog a nab kas pub khoo lawv tau loo him ntis nrog nej ua nej mam ua no ne. Lawv tsis him ntis nej txhob ua no ne. Tsis muaj nug me, nug me nom niaj hnub tuaj no nej nug saib lawv hais tias yog kam cov tab tsis him ntis los nej ua nej no saib lawv puas hais li ntawd los lawv tias yog tias Nej muaj zos nyob qhov twg li nej hais nej kav kib mus xwb. Kuv paub hais tias txais zoo li no khu lawv thaum kuv txiv nkawd los peb lub qe dab vias dav paub tias zoo li no laij tawm xwb na. Twb tsis paub, twb tsis pub nyob na. Los nws nrhiav tau chaw nyob no ces tig ko taw tuam luag xwb, tub qaug luag na kuv koj na. Ua neeg tsis txhob mus coj thwb no na. Thaum nyob duab deg no ces tshua siav, thaum tawm duab qhuav no ces tshua nuj na. Koj los koj hais tias koj tsis tua neeg no tab sis hnub no mus, hnub no mus nej vaj tsev nyob leej txoj sia puas yog tua neeg los leej txoj sia tsis tua neeg xwb na es tseem tshuav tsis. Kuv lub zos no hais tshab kiag tias tsis txais tos Hmoob lawb dab na. Hais li ntawd, ua neeg na. Kuv hais rau qhov zoo sawv daws, koj los tsis yog av luaj tawg, koj los thiaj zeb tswm muaj xwb. Pheej lawv cov nkawd xaiv no rooj zeb tswm muaj xwb na. Es yog ua li cas? Av luaj tawg koj txiv khawv koj los txhob mus nkawd xaiv ib sim neej. Hnub twg qau tawv yeej yuav poj niam xwb os. Kuv hais li ntawd xwb na. Teev lub tsev no, lub no, ces tsum, tsum na, hnub no nyaib qhua mus, txhob los ua ua ntawm no na. Yuav ua ua kiag pem lub tsev, ua nrov tog pem peb tsis hais. Kuv twb hais tso no yog nkag siab, nej tab sis kuv hais tau qhov zoo zoo. Ua txij nkaus li uas Thauj Faj Yias lawv rov nram no ces kab tias, ces rov qab ua ib zaug thiab ces txha das xwb. Phim dab moos na. Nej muaj zos qhov twg kav tsij mus, nej lub zos yog nyob pem nej kav tsij mus ua nej tog pem na. Yuav lub sij hawm hais na, yawg tij yawg tso dav thiab, yawg tij yawg tso dav. Kuv hais nqas nqas li ntawd, tij hnub no mus nej tsis ua ze voom tsev no los no xwb los mas. Nej yuav ua no rau tom tawm tshiab no nej kav tsij ua nej vaj nej tsev.